Фарнон бадзурӕд ӕмӕ уыл амондджын райсомтӕ кӕнӕд. Эфиры равдыст Аланийы райсом ӕмӕ та уемӕ ӕз, Гаглойты Светланӕ. Ӕмӕ та ногӕй не ргом здахӕм литературӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый у нӕ цӕстӕнгас ӕмӕ нӕ зондахаст аразӕг фӕрӕз. Абон нӕ равдысты уазӕг у фыссӕг, журнал Ирӕф-ы сӕйраг редактор, Уӕрӕсейы Федерацийы Фысджыты цӕдисы секретарь, Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Скодтаты Эльбрус. Дӕ райсом хорз, Эльбрус! Ӕмӕ дын стыр бузныг абон ӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Диссаджы хӕзнадон ӕрбахастай демӕ, дӕ сисы бынӕй цы уацмыстӕ рацыд, уыдоны ӕмбырдгондтӕ ӕмӕ дын стыр бузныг уый тыххӕй. Цы мын загътай ӕрбахаст? Бузныг, уадз ӕмӕ йӕ адӕм дӕр феной, куыд хъӕздыг стӕм мах, уый. Эльбрус, сӕрмагондӕй мӕм диссаг цы кӕсы, уӕвгӕ диссаг дӕр нӕ, уымӕн мӕ, куы зӕгъын, иу хатт дӕр ма ӕрцыдтӕн уыцы хатдзӕгмӕ, курдиатджын адӕймаг алы фӕрӕзтӕй дӕр, алы авналӕнтӕй дӕр ӕххӕст вӕййы. Уымӕн ӕмӕ райгуырдтӕ Сырх Дыгуры, фӕдӕ каст скъола дӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕйы, хъарм, рӕсугъд хъӕубӕстӕйы. Стӕй уӕд уӕлдӕр ахуырадмӕ атындзыдтай ӕмӕ райстай арӕзтадон ахуырад, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Фӕлӕ дӕ цард сбастай сфӕлдыстадимӕ. Куыдӕй дӕм ӕрцыди уыцы зонд, стӕй кӕд цафон? Скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕддӕр, ке зӕгъун ӕй гъӕуй, цидӕртӕ финстон. Удта институти ку ахур кодтон, уӕддӕр идарддӕр финстон. Ма каст ку фӕдтӕн, уӕд проектон институтти, уӕд устур проектон институт адтӕй Севаски Прогорсельстрой, йӕ директор Ревазов. Еци институт адтӕй уӕлдӕр категорий Советон Цӕдеси, уонӕмӕ хаудтӕй. Ма уоми кустон, уой фӕсте ба арӕзтади дӕр кустон, ехеми стройкити мастерӕй, прорабӕй. Уӕд нӕуӕдзӕймаг Цӕдес ку фехалдӕй, уӕдта мах ЕРСУ мин меспрома уоми кустон ма нӕ ЕРСУ мин меспрома дӕр фехалдӕй ӕма астмӕй некӕми кустон. Еунӕг еци астмӕй нӕ кустон абони уӕнгӕ дӕр цох некӕд адтӕн. Ма еци рӕстӕги ба мӕ финсун фӕккарздӕр кодтон. Мӕ фиццаг киногӕ, минкъий киногӕ рӕстӕг ӕма дуйне уой уӕд ниффинстон. Уӕд мӕмӕ еу бони сӕри Малити Васо ӕрбарвиста, фӕммӕмӕ дзурдта, мӕнӕ, дан, дигоронау журнали гом кӕнӕн. Ма, зӕгъгӕ, уӕддӕр ку нӕ коси, базудтон, дан, бичеутӕ мин загътонцӕ, ма ку нӕ коси, зӕгъгӕ, ма кӕсун дин дӕ ӕмдзӕвгитӕ, ӕндӕртӕ ма. Ма дан рацо мӕ хӕццӕ, мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕ. Мӕ журнал Ирӕфи косун райдайӕн. Ӕма расагъӕс кодтон уӕддӕр зӕгъун, дзӕгъӕл бадт кӕнун ӕма байзӕгъун ӕвзарун ма бацудтӕн уордӕмӕ. Ма еу мӕйӕ ку рабадтан Васой хӕццӕ ку райдӕдтан фиццаг райдайгӕ гъуддаг алкӕддӕр зин фӕууй. Удта мин уотӕ зӕгъуй, мах ӕртиккаг гъӕуй, зӕгъгӕ, ӕмбал. Ма дан кӕстӕртӕй ке зони курдиатгундӕр уӕхӕн ке бон исодзуй нӕ хӕццӕ бакосун, зӕгъгӕ, ма ма ин Колити Виталийӕй загътон. Ну, ӕгасей нӕ фӕсмардтон, ӕндӕр фал Колити Виталий ӕмдзӕвгитӕ кастӕн, хуарз курдиатгун поэттӕй ма удта ма дан цо ӕма ӕрбакӕнӕ ардӕм. Ма ба Октябрьский газети куста Икъати Авдулмӕ. Ма такси рабадтӕн ӕма исластон мӕ хӕццӕ. Ма гъеуӕд Васой хӕццӕ цӕуӕн ратезгъо кӕнӕн, зӕгъгӕ, ма паркбӕл иссудан, уоми тезгъо кӕнӕн, ма ӕй уой фӕсте кустмӕ райста. Ма уӕдӕй ардӕмӕ Виталий хӕццӕ Васо нӕбал ӕй, кӕми еуеми рохсаг уӕд дзенети бадӕд. Виталий хӕццӕ ба косун ма ӕсбон дӕр еумӕ ма ходӕййевӕгӕй. О, фӕлӕ журналы сӕргъы ӕрлӕууын, уый сӕргълӕууӕджы фарсмӕ ӕрлӕууын, уый Хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Уый размӕ хъуамӕ дӕхӕдӕг сфӕлтӕрай. Дӕ фыццаг, дӕ сисы бынӕй фыццаг цы уацмыстӕ рацыд, уыдонӕн дын аргъгӕнӕг чи уыди, чи дӕ арӕзт фӕндагыл, о, уай дын, зӕгъгӕ дын чи загъта? Мӕнӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, адтӕй цалдӕр ахургӕнӕги. Ӕнӕуой фиццаг ахургӕнгутӕ нцӕ алкӕмӕндӕр кинугутӕ скъолай ке кастӕн, уруссаг классикӕ, ирон классикӕ, дигорон кинугутӕ, Малити Геуӕргий, Багърати Созури, Гурджибети Блашкай. Фал ӕнӕуой фиццагидӕр, фиццагидӕр ба мин фенхус кодта, уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй Къебирти Амурхан. Хейембал цӕстӕривардта ӕма мӕ фиццаг хатт мах дукмӕ дӕр мӕ бахудта мӕ фиццаг публикаци Дигорай газети редакций разудӕнцӕ мин тӕккӕ фиццаг ӕмдзӕвгитӕ. Уӕд си куста Лолати Батраз, уомӕн дӕр арфӕ кӕнун. Къибирти Амурхани хӕццӕ удта ма сабургай зонгӕ цудӕнцӕ ма мин удта хъӕбӕр фенхус ӕнцӕ Малити Васо дӕр, Хъодзати Ӕхсар, бустӕгидӕр ба ӕгасемӕй хъӕбӕрдӕр ба Ходи Камал. Уомӕн ӕма финсгути Цӕдесмӕ Енур дигоронау ка финсуй, уонӕй мӕн райстонцӕ фиццаг. Мӕ разӕй ма адтӕй Тецойти Таймураз ӕма Васо ӕхуӕдӕг. Ма Васой райстонцӕ куд ирон финсӕг, уотӕ. Тецойти Таймурази ба ами нӕ райстонцӕ, фал ӕй Мӕскуй райстонцӕ фиццаг. Фиццаг гъӕуама е гъдау уотӕ ма ами райсонцӕ, уой фӕсте ба Мӕскуй ниффедар кӕнунцӕ. Уой та иннердӕм нӕ, фӕлтау Уой ба райстонцӕ фиццаг Мӕскуй. Ну, Таймураз ӕндӕрӕбонӕй йӕхинугӕн презентаци адтӕй Виталий хӕццӕ ин бацӕттӕ кодтан еу уруссаг тӕлмацтӕ радзудӕнцӕ. Ма уой Таймураз устур поэт адтӕй. Фал ку зӕгъун, уой фӕсте финсгути Цӕдесмӕ ку цудтӕн, уӕд мин хъӕбӕр фенхус кодтонцӕ. Мӕ фарс ка дзурдта, етӕ Цӕрукъати Александр рохсаг уӕд дзенети бадӕнтӕ еугурдӕр кӕсинӕбӕл етӕ. Фал Александр мин равардта ӕртин фиццаг гъӕлӕс. Ӕртин ку адтайуонцӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд сосӕг гъӕлӕс кӕниуонцӕ ма хъӕбӕр зин адтӕй бацӕун. Мӕ хӕццӕ цудӕнцӕ Дзантиати Анатолий, Къадзати Славик ӕма Сабайти Сулейман. Ма Дзантиати Анатолий ма Къадзати Славик ӕма мӕн райстонцӕ уомӕн ӕма е уотемӕй Цӕрукъати Александр мин фенхус кодта. Фӕстаг ӕз дӕн Эльбрусы фӕрстӕн загъта. Фал Тотрати Руслан ӕрсӕймесон гъӕуй ӕгасейдӕр Тедети Геуӕрги все они, в общем, ӕгасӕй дӕр мӕ фарс фӕххуӕстӕнцӕ. Сӕ къухтӕм бакодтой, дӕ фарс фесты мӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ и. Тынг дзӕбӕх. Рӕстмӕ фӕцӕйвенӕ уой нӕ зонун, фал Ӕнӕмӕнгӕй фӕци, ӕнӕмӕнгӕй. Цымыдисаг мӕм фӕкаст мӕн ам уынын дӕ фыццаг чиныг. Йӕ ном хуыйны Хӕрзгыццыл чиныг, фӕлӕ йӕ ном у егъау рӕстӕг ӕмӕ дуне. Цӕуыл дзы сагъӕс кӕныс ацы уацмысты, уымӕн ӕмӕ йӕ ном дӕр бирӕйыл дзурӕг у. Е уотӕ рауадӕй ма мӕмӕ адтӕй поэмӕ финст «Рӕстӕг ӕма дуйне». Ма гъӕуама имӕ е бахаудтайдӕ, ма имӕ нӕ бахаудтӕй, е ба рацудӕй мӕнӕ дуккаг киноги. Ма поэми номмӕ гӕсгӕ исхудтон мӕнӕ «Рӕстӕг ӕма дуйне», зӕгъгӕ. Ӕви мӕнгӕтти радзурдтон ами кӕцидӕр киноги рацудӕй. Уый у поэмӕйы сӕр. О, поэми, поэми. О, ӕмӕ уыцы ном егъау мидисыл дзурӕг у, сӕрмагондӕй егъау катайы ӕвдисӕг у. Е, мӕнӕ дин си еу цуппар рӕнгъи бакӕссӕн. Ма бавгъау кӕд хорзӕх. Ӕма уӕд бӕрӕг Рабӕрӕг уыдзӕн йӕ мидис сӕрмагондӕй. Цӕбӕлӕй Е ӕй цардбӕл мӕ гъудитӕ, аци рӕстӕги ка ан, адӕймаг, фал аци рӕстӕги ци ихӕс е. Йӕ размӕ ци ихӕс ивӕрд ӕма куд архайуй йӕ фалӕмбулай еци ӕрдзи хӕццӕ, адӕми хӕццӕ. Рӕстӕг мӕйдармӕ ӕ рохс бӕнттӕ соруй. Ледзӕн мах сӕ фӕдбӕл, туххӕй баййафӕн сӕ кӕрӕнттӕ, Мӕйзӕрмелтӕй тунд гӕппӕл къохти райзайуй, Цардамӕндтӕй цума раскъунӕн егъау хъол, Фӕууӕн нӕ карзи уотӕнгъӕл, уӕдта ӕркӕлунцӕ нӕ байуӕнттӕ. Цард фӕууорамӕн тухрӕуӕнттӕй, фал е бафтауй ӕ цудбӕл. Бӕнттӕ райзолунцӕ ӕд сӕнттӕ, ходгӕй не дзӕллаг нӕ кудбӕл. Зелгӕй уайунцӕ анзафӕнттӕ, кенау ӕсхъеугӕ усмӕгай, хауӕн се рагъӕй къахкъуӕрӕнти, фӕууӕн се ндавдӕй ӕнӕхай. Фардӕг ниуунцӕ уӕд сӕхуӕдтӕ, ӕнзти цӕмӕн гъӕуй нӕ сӕр, ӕрдзӕ фесафуй догъи нӕдтӕ, гъӕдӕн ӕ тарфи кӕмидӕр. Ма егар куйтау ӕвзаг гӕлстӕй, стӕргӕй рӕстӕги скъуд думӕг рауӕн цауӕни нӕуӕг нӕхстӕр уайтагъд ку ӕрбастуй гъессумӕг. Нева рандӕуй изолгӕнгӕ, уӕдта фесӕфуй ӕ кой дӕр. Сахӕй байзайӕн нӕхе дӕнгӕ, мастдӕр хуӕруй нӕ фӕсмон дӕр. Ӕма уотӕ идарддӕр. Диссаджы арф хъуыдытӕ, Эльбрус, сӕрмагондӕй та диссаг мӕм уый кӕсы, ӕмӕ фӕсномыгӕй дзургӕйӕ, фӕлгонцтӕ аразгӕйӕ ӕвдисыс дӕ хъуыдытӕ ӕмӕ дӕ ахадындзинад цардмӕ дӕр, царды уагмӕ дӕр, стӕй цы рӕстӕджы фыст ӕрцыди, уыцы рӕстӕджы цавӕрдӕр домӕнтӕм ӕмӕ авналӕнтӕм. Диссаг. Ныхъхъуыды кӕнын кӕуыл хъӕуы, ахӕм. Ӕз ахӕм уацмыс кӕсин, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ къухы кърандасимӕ, афтӕ ӕмӕ дзы мӕхицӕн фиппаинӕгтӕ дӕр ма кӕнин, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Арфӕгонд. Бузныг. Куыд уынын, афтӕмӕй канд йӕ кары чи бацыди, ахӕм адӕмӕн нӕ фыссыс, ома стыр адӕмӕн, фӕлӕ сабитӕн дӕр. Сабийӕн ныффыссын та уый хуымӕтӕджы уавӕр нӕу. Саби дӕ цӕмӕй бамбара ӕмӕ дын дӕ уацмысы зӕрдӕмӕ айса, уый тыххӕй ныхӕстӕ арын хъӕуы, стӕй сын сӕ зондахаст ӕмбарын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сабийӕн финсун зиндӕр ӕй сабийтӕн. Фал куд зиндӕр ӕй, цӕйбӕрцӕбӕл зиндӕр финсӕн ӕй уонӕн, уойбӕрцӕбӕл ахсгиагдӕр ӕй. Уомӕн ӕма етӕ нӕ царди нивӕнцӕ. Йӕ ном дӕр ин уодигага схуыдтон, уомӕн ӕма ӕцӕгӕйдӕр сувӕллонӕй хӕстӕгдӕр адӕймагмӕ неци ес, неке ес. Ма уони зӕрдӕ балӕдӕрун, уонӕн ӕхцӕуӕн чи уа, уой искӕнун алли адӕймаг дӕр гъӕуама ӕхецӕн устур ихӕсбӕл нимайа. Сабийтӕ нӕ исонӕн, ӕгасӕйдӕр ӕй зонӕн, нӕ цард нин изолдӕр ка хӕссӕнцӕ, мах ном дӕр, мах номӕй дӕр, сӕхе номӕй дӕр еци адӕнмӕ. Удта адӕймаг сабий ку фӕууй, бунтон сугъдӕг фӕууй ӕ уод, бунтон сугъдӕг. Нӕ тӕрегъӕдджын. Уой фӕсте гьай-гьай царди аллихузти нӕдтӕ ӕндӕртӕмӕ цидӕртӕ рамбурд кӕнуй, ка нӕ гъӕуй, кентай ка гъӕуй уӕхӕнттӕмӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ еци гъуддагмӕ устур имӕй бацудтӕн, куд ӕй зӕгъон. Уый стыр хӕс у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Лӕвӕрдтӕн ӕй чи хӕс ӕй. Мӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Ноджы ма куыд уынын, афтӕмӕй ис Нарты кадджыты чиныг дӕр, Нарты хъӕбатырты тыххӕй чиныг дӕр. Уый дӕр у сабитӕм фыст, се взагыл фыст, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ ма сӕрмагондӕй дӕр канд сфӕлдыстадон куыст нӕ кӕныс, фӕлӕ ма иртасӕн кусӕг дӕр дӕ. Иртасӕн куыстытӕ чи кӕны, ахӕм, ӕмӕ де ххуысӕй рацыдысты уыцы куыстыл баст мыхуыргонд уацмыстӕ дӕр. Ечи киногӕ ӕй сувӕллӕнтти аккаг арӕзт бӕгъатӕр Нартӕ. Нарти кадӕнгитӕ цӕмӕй Нарти кадӕнгитӕ куд ӕнцӕ, уотемӕй сӕ ку кӕсай, уӕд сувӕллӕнттӕн ӕгасӕй нӕ бӕззунцӕ. Фал уони аккагӕй исаразтан, кӕмидӕр си карз гурмухъ рауӕнтӕ дӕр ес, кӕмидӕр си ка сувӕллӕнтти ка нӕ гъӕуй, уӕхӕн сценитӕ дӕр ӕвдист цӕунцӕ ма уомӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцудӕй. Сувӕллӕнтти аккаг кондӕй кафедрӕ ЮНЕСКО. Е адтӕй Хъамболти Тамерлани идейӕ. Ма иронау, ирон нарти кадӕнгитӕ конд ӕрцудӕнцӕ, уони ба искодта Коцти Лизӕ. Дигорон нарти кадӕнгитӕ ба искодтон. Ма фал гъуддаг уой медӕгӕй ма сӕмӕ нарти кадӕнгитӕмӕ ӕвналӕн дӕр нӕййе, бафтауӕн дӕр сӕбӕл нӕййе. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ӕз райстон ӕндӕр хузи мадзал. Гьенур, зӕгъӕн, еци еу кадӕнгӕ Сослани мӕлӕт ӕма уойнони цалх зӕгъӕн, нӕ? Е уӕхӕнттӕ ес еу дӕс варианти, нӕ? Ма, ма си комбинацитӕ искӕн, комбинированный райсина. Сӕхецӕй сӕ фӕгъгъӕздугдӕр гъӕздугдӕргӕнгӕ рацудтӕн. Сӕхихъӕдӕй сӕ фӕхъӕздугдӕр кодтай? Удта логикон ӕгъдауӕй байвӕрд ӕрцудӕнцӕ е дӕр сувӕллӕнттӕн лӕдӕрд куд уа, куд эпос, ӕцӕг эпос, уотӕ. Енур хестӕртӕн ӕнӕуой традицион нарти кадӕнгитӕ нцӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, эпос ӕй куддӕр хӕлхъойтӕй ӕвӕрд. Еу рауӕн Нарти бӕгъатӕр рамӕлуй еу кадӕнги, е фӕсте иннӕ еци таурӕхъи ба кадӕнги ба нӕуӕгӕй райгас уй ма бабӕй архайун фӕййагауй. Ами ба сӕ ӕривардтон, куд Нарти бӕгъатӕртӕ ма цӕуй сӕ райдайӕнӕй рамӕлӕти уӕнгӕ. Мӕхе фӕцӕй идарддӕр кой нӕбал ӕй, уже ӕндӕр бӕгъатӕрбӕл райдайуй дзубанди. Цӕмӕй хӕццӕ ма кӕнуй сувӕллӕттӕ? Цӕмӕй, цӕмӕй син лӕдӕрд уа, уомӕн ӕма хестӕрӕй балдӕрдзӕй уотӕ цӕмӕн ӕй, куд, уомӕн ӕма куд финстӕнцӕ, куд уой зонуй, фӕйнӕ рӕстӕгути еми финст адтӕнцӕ, ӕндӕртӕ фӕйнӕ хузи кадӕнгӕнгутӕ дзурдта. Фал сувӕллонӕн ба уой нӕ балдӕрун кӕндзӕн ӕма логикон ӕгъдауӕй сувӕллонӕн гъӕуама уа бӕрӕг бӕлвурд. Ӕмӕ мӕм фӕнды нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисын, мӕнӕ ахӕм аив чиныг ис мыхуыргонд. Саби йӕ къухмӕ куы райса, уӕд айдагъ йӕ бакастӕй дӕр, стӕй йӕ сыфтӕй дӕр химӕ лвасы, ис дзы тынг аив нывтӕ. Туйгъанти Амондджын уыдзыстут, уӕ къухмӕ куы бафта, уӕд. Туйгъанти Мухарбеги конд нывтӕ дзы Дӕлӕ ма мӕ иннӕ кинуги туххӕн фӕндуй зӕгъун, уадзӕ имӕ адӕн зонунцӕ. Ечи кинугӕ раги... Табуафси, кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй ракӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Ачи кинугӕ рагӕй уой дӕр райдтон цӕттӕ кӕнун ЮНЕСКО кафедри. Ма унаффӕйбӕл раги хаст ӕрцудӕй устур экспертон совети ахуради министради уадзунӕй ке гъӕуй, уой туххӕн. Фал ин фӕрӕзнитӕ нӕ адтӕй, сӕ равгитӕ не иссӕй ма еуӕндӕс анзи фӕллӕудтӕй, удта базудта Соскъити Валоди зундгонд хузгӕнӕг ӕгас Уӕрӕсей нӕ, фал ӕй дуйней дӕр хъӕбӕр берӕ паддзахӕдти зонунцӕ, ӕгасӕй дӕр зонӕн академик. Ӕма мин е уотӕ зӕгъуй, цӕбӕл дан косис нуртӕккӕ, зӕгъӕн, бафарста ма, зӕгъун, уобӕл цӕттӕ дан дӕмӕ ести ес рауадзуйнаг, ӕндӕр ма ин загътон, уӕртӕ, зӕгъун, еу кинугӕ. Мадӕн дӕмӕ ӕз фӕккӕсдзӕн, ӕз дин фенхус кӕндзӕн. Ма имӕ ӕркастӕй, ӕма е уой фӕрци рацудӕй ма ин Хуцау раарфӕ кӕнӕд. Е устур лӕвар искодта айдагъ мӕнӕн нӕ, удта мӕнӕн уойбӕрцӕ нӕ, фал сувӕллӕнттӕн. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕхӕн адӕн, уӕхӕн адӕнӕн гъӕуама сӕ кой кӕнӕн. Етӕ сфӕлдистадон косгути хӕццӕ кӕци уӕлдӕр нӕ нцӕ, уӕд ӕмсӕр ӕнцӕ, уомӕн ӕма лӕудтайуонцӕ ескӕми къуми ма сӕ зонгӕ дӕр неке кодтайдӕ. Йӕхи уӕхӕн гъуди кӕмӕ уа, йӕхи мӕмӕ аци гъуддаг, гъӕугӕ гъуддаг сфӕлдистадӕ. Ӕма уонӕмӕ ка кӕсуй, уонӕн Хуцау раарфӕ кӕнӕд. Разы дӕн демӕ, Хуыцау арфӕ цӕуӕд цӕгӕйдӕр. Куыд зонын, афтӕмӕй дӕ уацмыстӕ канд нӕхи газеттӕ ӕмӕ журналты мыхуыры нӕ цӕуынц, фӕлӕ суанг ӕппӕтӕн зындгонд уӕрӕсейаг. газетты дӕр. Мӕнӕ ныридӕгӕн «Московский литератор», зӕгъгӕ, газет мӕ къухты, ӕмӕ ацы газеты сыфтыл дӕр ис дӕ уацмысты мыхуыр. Уымӕй дӕр стӕм тынг сӕрыстыр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не мзӕххоны ном афтӕ дӕрдтыл кӕй хъуысы, уый. Аздӕхӕм фӕстӕмӕ, ныридӕгӕн цы куыст кӕныс, уымӕ. Журнал Ирӕф-ы фӕрстыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ныридӕгӕн ӕрыгонӕй йӕхи чи фӕлвары, ахӕм адӕм фӕзыны. Уыдонмӕ та куыд бадӕттут уӕ къух, цы ныфсытӕ сын ӕвӕрут? Тӕккӕ ӕндӕрӕбоны журнали ӕригон фӕсевӕд ӕмбурд кодтон. Ма гъулӕггагӕн си еу цалдӕр си ӕрбацудӕй. Хецӕнӕй сӕ ӕмбурд кодтон, зӕгъун, ӕрдзубанди кӕнӕн идарддӕр куд косиан, уобӕл, уомӕн ӕма махӕн ка нӕ раййева, уӕхӕн фӕлтӕр ку нӕ уа, уӕд ази бонти косӕни исон неке гъӕудзӕй. Уӕд не взаг иронхуати байзайдзӕй, фесӕфдзӕй. Ма ибӕл хъӕбӕр устур бӕллах уодзӕй, ма некӕми гъӕуй е. Мах гъӕуй хъӕбӕр ахсгиаг нӕ гъӕуй ӕригон фӕлтӕр. Ӕригон фӕлтӕрӕй скурдиатгун ка уа, уомӕн мах неци бавгъау кӕндзиан, фӕййараздзиан, фӕймӕ кӕсиан, фенхус ин кӕндзиан аллихузи дӕр, журнали дӕр ӕй ниммухур кӕндзиан, газетмӕ дӕр ратдзиан ин Фадат нӕ? Е фадат, цӕмӕй цубурдзурдӕй сӕ аллихузи дӕр сӕмӕ фӕккӕсиан, уомӕн ӕма уонӕн сӕхе куд гъӕуй финсун, уомӕй мах хъӕбӕрдӕр гъӕуй иннети. Финсӕг уогӕ фулдӕр адӕмӕн фӕккосуй, хецӕн нӕ. Хецӕн ба ӕндӕр мадзӕлттӕ ссердзи. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыссӕг у адӕмы хъуыдытӕ ӕмӕ цӕстӕнгас ӕвдисӕг. Уый у, сӕ разы чи, сӕ разӕй чи рлӕууы ӕмӕ сын сӕ цӕстӕнгас ӕмӕ сӕ зондахаст иннӕ адӕмты раз чи раргом кӕны ӕнӕкъӕмдзӕстыгӕй, ахӕм адӕймагмӕ ууыл ис стӕй стыр хӕсӕвӕрд, стӕй уыцы хӕс хъуамӕ ирдӕй ӕмбара ӕмӕ йӕ раст ӕххӕст кӕна. Стыр бузныг дын, Эльбрус. Абон тынг мидисджын раныхас рауад. Стыр бузныг, цы хӕзнатӕ лӕвар кӕныс адӕмӕн, уыдоны тыххӕй. Рӕстмӕ у. Дӕуӕн дӕр стыр арфӕ кӕнун. Зонунцӕ дӕ адӕн, куд зӕрдиагӕй архайис ӕма дин Хуцау стур сфӕлдистадон ӕнтӕст раттӕд, фӕддин сӕ фулдӕр кӕнӕд, райдин ӕвӕрдта. Бузныг, стыр Дзӕбӕх у. Цасдӕр рӕстӕджы размӕ нӕ равдысты райдыдтам аразын медицинон рубрикӕ. Уый уыд сымах курдиӕттӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ та ныридӕгӕн дӕр нӕ равдысты уазӕг диссаджы дохтыр Пагӕты Аслӕнбег. Райсом хорз, Аслӕнбег. Бонты хорз, дзӕбӕх ут. Стыр бузныг, афтӕ рагацау нын кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Зонын ӕй, дохтырӕн йӕ бон сахатӕй сахатмӕ рацаразгӕ вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр суӕлдай кодтай дӕ рӕстӕгӕй мӕ нӕм ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дын тыххӕй сӕртӕй ныллӕг кувӕм. Дохтыртӕ дӕр сты алыгъзӕдтӕ. Кӕмӕндӕр бирӕ рӕстӕг ис, кӕмӕн та нӕ рӕстӕг. Чидӕр та зоны йӕ рӕстӕгӕн цы кӕна, уый. Пайда кӕн дзы раст зоны. Уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цымыдисаг хъуыддаг. Куыд зонын, афтӕмӕй, стӕй куыд базыдтон, афтӕмӕй дӕ тынг ӕнахуыр дохтыр. Дӕ дзӕбӕхгӕнӕн фӕрӕзтӕ дӕр сты тынг ӕнахуыр. О, фӕлӕ мӕ уӕлдай сӕрыстырдзинад мӕм райгуырын кодта уый, ӕмӕ суанг хӕрзчысылӕй, ӕхсӕзӕм къласы кӕд нӕ рӕдийын уӕд, снысан кодтай дӕхицӕн дохтыр суӕвын. Ома уӕд хӕрзчысыл сабийӕ радтай дӕхицӕн нысан дӕ цард адӕмы ӕнӕниздзинады сӕраппонд суӕлдай кӕнын. Мӕ уӕраг ныццавтон. Ӕхсӕзӕм къласмӕ цыдтӕн, мӕ уӕраг ныццавтон, фӕрысти мын тынг, мӕм диссаг фӕкасти, цы дзы рахауди, зӕгъгӕ. Уӕрагӕн йӕ тигъыл куы схӕцыдтӕн, уӕд рӕсигӕ ныккодта, фӕлӕ мӕ къах ӕркуыста. Ӕмӕ мӕ тынг диссаг фӕкасти. Ӕмӕ куы рабадтӕн, уӕд бацыдтӕн библиотекӕмӕ. Диссаджы тыххӕй зӕнӕй фенон, уый цы уыди. Уӕраджы сконд цы у, нӕ? Уӕраджы сконд у. Ӕмӕ афтӕмӕй баззадтӕн, медицинӕйы ныссагътӕн. Сывӕллонӕрмӕ. Уӕдӕрмӕ райдыдтай дӕхиуыл архайын? Ахуыр кодтон, мӕ бон цы уыди, цы уыди ссарын, уыдон кастӕн, цы чингуытӕ-иу бахауди мӕ размӕ, уыдон дӕр, уӕдӕ къахтон библиотекӕты дӕр. Ӕфсадӕй куы схӕццӕ дӕн, уӕд. Фӕсарӕнтӕм лидзын байдыдтон, цӕмӕй исты фылдӕр базонон, уый тыххӕй уыцы рӕстӕг интернет нӕ уыди. Сахуыр кӕнӕн та уыди ӕрмӕстдӕр институты. Институты цӕмӕй сахуыр кӕнон, уый тыххӕй та хъуыди фондз азы ахуыр кӕнын. Мӕн та фӕндыди тагъд базонын алцыдӕр. Мӕ афтӕ разбалц кодтон, фӕсарӕнтыл зылдтӕн. Уый сӕрмагонд ахуырад райсыны размӕ? О. Уый фӕстӕ академи. Академийы рӕстӕгмӕ фӕстӕ Пекин, уым дӕр академи. Сӕрмагонд ахуырад цавӕр дӕсныйадӕй райстай? Медицинон сӕрмагонд ахуырад? Физиотерапевт химӕ. Ысчытӕм цы хауы, уый, нордтӕм цы хауы, уый, хӕцъӕфтӕм цы хауы. Уӕвгӕ цӕстытӕ ӕвзӕр уынынг байдайынц, уый дӕр уырдӕм хауы, уымӕн ӕмӕ ис ахӕм хӕцъӕфтӕ ӕмӕ ӕртымбыл вӕййынц, туг дзы нал фӕцӕуы. Ӕмӕ уыдонмӕ базилын фӕхъӕуы къухӕй. Къухӕй, ӕндзӕвгӕйӕ? Ӕндзӕвгӕйӕ, буармӕ ӕндзӕвгӕйӕ. Мӕ дзы туг ауайы, мӕ цӕстыты хӕцъӕфтӕм дӕр кӕд лыстӕг сты, уӕддӕр сӕм туг бахӕццӕ вӕййы, цӕсты хуыздӕр уынын байдайынц. Сӕры рыстыты, сӕры низ, уым дӕр тугдадзинтӕ стӕнӕг вӕййынц. Ӕлхъывд вӕййынц, стӕнӕг вӕййынц, сӕ клапантӕ хорз нал фӕкусынц. Ну, куы кусай бӕрзӕимӕ, зӕгъӕм, бӕрзӕйы хӕцъӕфтимӕ, уӕд туг ауайы. Ӕмӕ зӕронд кӕд нӕу адӕймаг, уӕд ын тас нӕу инсультӕй. Ӕмӕ сдзӕбӕх вӕййы. Уӕдӕй рацаразӕн вӕййы. Йӕ кары куы нӕма бацӕуы, уӕд. Ӕнцонтӕй. Диссаг, уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Уый бирӕ дохтыртӕ дӕр нӕ зонынц. Уый зонынц, йӕхиуыл чи кусы, ахӕм дохтыртӕ. Ӕндӕр академимӕ институт чи фӕци, уыдон ууыл хъуыды дӕр нӕ фӕкӕнынц. Сӕ фылдӕр ӕмбис. Сӕ фылдӕр ӕмбис се ппӕтӕй нӕ уӕлдай ма баххуыс кӕнӕн ис, уый ӕцӕгӕй дӕр Хос ӕххуыс нӕ кӕны. Хос низ нӕ дзӕбӕх кӕны. Хос айсы симптомты. Уӕлӕмӕ дӕр, дӕлӕмӕ дӕр. Уӕвгӕ дӕр ахӕм хостӕ ис мӕ куы сӕ нуазай, уӕд коконы бамбӕхсынц вирусты, йе бактериты. Уый фӕстӕ адӕймагыл схӕст фӕндзай азы, зӕгъӕм, уӕд ӕй инсульт, йе инфаркт ныццӕуы. Ома уыцы мбӕхстӕй фегом вӕййынц? Фегом вӕййынц, мӕнӕ исты низӕй фӕрынчын и, зӕгъгӕ, иммунный системӕ фӕлӕмӕгъдӕр ис, мӕ фегом вӕййынц, мӕ ӕрбамарынц. Ӕмӕ та сын сӕвӕрынц диагноз тромб. Тромбоэмболия. Ӕргом зӕгъгӕ, уыцы тромб диагноз уый раст диагноз нӕу. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ схоныны фӕрӕз, нӕ? Тромб, Аххос схоныны фӕрӕз дӕумӕ тромб гӕсгӕ у афтӕ у? тынг редкость большая. Мӕнӕ сӕ тромбӕй амарди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр фыссынц ӕртӕккӕ афтӕтӕ. Уый цӕй тыххӕй? Туг сбӕзджын вӕййы ӕви цӕй тыххӕй? Афтӕ фӕзӕгъынц, дӕ туг сбӕзджын и, Тромбы кой зӕгъгӕ. кӕныс? Стӕй холестерин сбирӕ и буары. Холестеринӕй мӕнӕ цытӕ дзурынц. Хорз холестерин, ӕвзӕр холестерин, сӕкӕры кӕвӕй адӕймагмӕ, уӕд уый бӕззы, уый нӕ бӕззы. Ӕмӕ уӕд адӕймаг куы бахауы рынчындонмӕ, уӕд йӕ тугдадзинты тыххӕй, уӕд ын се ппӕты фыццаг цӕмӕн назначить кӕнынц холестериновый питание, зӕгъӕм, ӕйчытӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мидӕджырдыгӕй тугдадзинтӕ дзӕбӕх кӕны ӕрмӕстдӕр холестерин, уый йӕ хос у. Нӕй хорз холестерин, нӕй ӕвзӕр холестерин. Холестерин ӕмӕ холестерин избиток организм выводит наружу. Хибарӕй. Уӕдӕ цӕмӕ гӕсгӕ скӕнынц ахӕм хатдзӕг, Аслан? Бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтой. Бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтой. Антицеллюлит нима цас цы уыдонмӕ гӕсгӕ. Целлюлит мах цы хонӕм, уӕлдай уӕз адӕймагыл фӕзынди, уӕлдайдӕр та сылгоймагыл, нӕ? Ӕмӕ буар кӕмдӕрты цыдӕр скъуыбӕрттӕй, уый йӕм кӕсы фыдынд мӕ бацӕуы. Мӕнӕ жировой клеткӕтӕ чи сты, уыдон размножаться кӕнынц, то есть дих кӕнынц ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Кӕмӕндӕр йӕ жировой клеткӕ у овальный, овальный, кӕмӕндӕр та у мӕнӕ апельсиновый коркӕ чи сывӕры, фыдынд чи вӕййы, уымӕн та раст овальный форма. Къуыбар вӕййы фыдынд. О, то есть неправильной формы жировая клетка автохимия. Мӕ уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уыдон целлюлит. Ӕмӕ семӕ тох кӕнӕн уӕд куыд ис? Хуымӕтӕг массажы тых? Хуымӕтӕджы массаж хъӕуы куыдфӕндыйы дӕр. Куыдфӕндыйы дӕр. То есть это называется внешняя поддержка. Уӕд кӕмдӕр диетӕ хъӕуы, раст диетӕ скӕнӕд, алы адӕймагӕн дӕр йӕхи диетӕ кӕнын хъӕуы. Алы адӕймагӕн дӕр. Кӕмӕндӕр сбӕздзӕни иу диетӕ, кӕйдӕр та маргӕ кӕндзӕни. Кӕмӕндӕр та Зиан ӕрхӕсдзӕн, нӕ? Ма уый куыдӕй рахатӕн ис? Адӕймаг, йӕ зӕгъӕм... Адӕймагимӕ, бамбӕрстон, адӕймагимӕ ныхас кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ дӕм ӕрбахызти мидӕмӕ. Ӕртӕккӕ фылдӕр, фылдӕр куыд кӕнынц рынчындӕтты. Адӕймаг ӕм бахызти, мӕ йын рафысдзӕн истыты, Стӕй йын рафыста, уый йӕхӕдӕг фӕзоны ӕви нӕ фӕзоны, уый бӕрӕг нӕй, тыххӕй мӕ адӕймаг куы бафӕрсы, ай мын цы рафыстай, уӕд ыл бахъӕртӕ кӕнынц. Дӕумӕ гӕсгӕ йӕ нӕ зонын ӕз. Мӕнӕй цӕуын ӕмбарын кӕныс, уый рынчын куы у. Уый йӕ зонгӕ хъуамӕ кӕна, цы йын кӕныс, уый йӕ здоровье у. Ӕмӕ йӕ куы фесафаудта, мӕ кӕд нӕ фӕнды сафын йе здоровье, ма дӕ фӕрсы, мӕ йын дзуапп ратт, цытӕ йын рафыстай, цы йын кӕнинаг дӕ. Адӕймаг куы бахиза, уӕд хъуамӕ йемӕ ныхас кӕнай. Консультаци ёй хины, мӕн ӕрбацыди, мӕнӕ мын уым риссы, мӕ йын ды цыдӕртӕ рафыстай, нӕ. Фӕлӕ лӕмбынӕг ракъахтай. Кӕд байдыдта, цы байдыдта, ӕмӕ куыд цӕрыс, мӕ кӕм цӕрыс, мӕ дын цот чи ис, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр вӕййы гормональный нарушениты, кӕмдӕр вӕййы нарушение водно-солевого обмена, допустим, да? Уыдӕттӕ куы нӕ бамбарай, цы кӕна адӕймаг, психология, психология, психологин куы нӕ бамбарай, куыд цӕры, цавӕр условиты цӕры, ӕмбарыс, уыдӕттӕ куы нӕ зонай, уӕд куыд хъуамӕ сӕвӕрай диагноз? Мӕнӕ мын уым риссы, мӕ йӕ сӕр риссы, уӕд та мӕ къахӕнгуылдз ныццавта, йӕ алыг кодта. Ӕмӕ уый сӕрмӕ дӕтты? Уый тыххӕй дӕр фӕриссы сӕроды куыд. Мӕ йын сӕры хостӕ куы рафыссай, дарддӕр цы? Йӕ къахын дзӕбӕх кӕнын нӕ хъӕуы. Аслан, бахатыр кӕн, фӕлӕ мӕнӕ куыд загътай, афтӕмӕй ныхасгӕнгӕ рабӕрӕг вӕййы, ома ныридӕгӕн дохтырмӕ куы бацӕуай, уӕд дӕ сӕрмагондӕй арвит анализтӕ дӕттынмӕ, стӕй уыдонмӕ гӕсгӕ скӕны хатдзӕгтӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ рафыссы хос. Уый раст. Йе рдӕныхасмӕ гӕсгӕ та адӕймагимӕ хуымӕтӕгӕй ныхасгӕнгӕ, стӕй йӕ миддуне бамбаргӕ, стӕй цы уавӕрты цӕры, уыдон рахатгӕ дӕр ис хатдзӕгтӕ скӕнӕн. Ӕз кӕй ранымадтон, уыдонӕй уӕлдай анализтӕ кӕнын хъӕуы. Зӕгъӕм, йӕ бӕрзӕй рисы адӕймагӕн. Мӕ фӕныхӕсты кодта йемӕ, дымгӕ ныццавта, нӕ ныццавта, кӕд фӕхӕссыди ӕхсӕвы зӕгъӕм, кӕд байдыдтой ерыстыты ӕмӕ Уӕд та йӕм грижи. Куыдфӕнды дӕр ӕрвитын хъӕуы йӕ МРТ скӕнынмӕ, йӕ УЗИ шейных аорт или позвоночных артерий, допустим, да, шейного отдела. То есть афтӕ дзурын хъӕуы адӕмимӕ. Дзурын хъӕуы. Мӕ цы кӕнын хъӕуы дарддӕр, дӕхи дӕхӕдӕг ӕй куы нӕ бамбарай, цы, цы кӕнын хъӕуы, кӕдӕм ӕй арвитын хъӕуы, цыма йын цавӕр уынаффӕ ма йын рахӕссай, нӕ? Уыдӕттӕ куы нӕ мбарай, уӕд цӕй дохтыр дӕ? Мӕнӕн ма мӕ цард мидӕг афтӕ рауади, мӕ сӕстытӕ дӕм пырхытӕ, скъуыдтытӕ, лыгтӕ, кардӕй сӕфтӕ, бирӕ цыдӕртӕ мыл ӕрцыди цард мидӕг. Мӕ мӕхӕдӕг мӕхи стынг кодтон хуыссӕнӕй. Ахӕм рӕстӕг уыди мӕ дунейы хуыздӕр дохтыртӕ чи сты, нейрохирургты кой кӕнын, уыдон мын загътой, Николай Сысна, кӕрдӕг, дам, ды. Кӕрдӕг, дам, бӕрзедыл ӕмӕ змӕлгӕ нӕ кодтон. Цӕмӕй хъыгдард ӕрцыдтӕ? Мӕ бӕрзӕй саст уыди. Мӕ уыргӕдыл ӕмӕ не змӕлдтӕн. Мӕ ахӕм адӕммӕ ахуыр кодтон. Бирӕ алыхуызон. То есть мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хуымӕтӕджы академи куы фӕуай, уый фӕстӕ дарддӕр ахуыр кӕнын куы байдайай, цӕгӕйдӕр уже академи баззайы куыд базӕ. Ды та Бындурон ахуырад сӕрмагондӕй. О. О, базӕгъзӕн, базӕй, ды та цӕуыс уӕлдӕр ахуыр кӕнынмӕ. Дӕхицӕн. Дӕхицӕн, цӕмӕй дӕм адӕймаг ӕрбахиза, уӕд уыйбӕрц къуылымпы уыйбӕрц цӕмӕй ма кӕнай, стӕй мӕнӕ чиныг куы райсай, зӕгъӕм, мӕ чиныджы ис иу 20 низӕн ис иухуызон симптомтӕ. Мадам адӕймаг ӕрбахызти ӕмӕ дын йӕ кой кӕны, мӕнӕ ахӕм низ мӕм ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фыццаг цы рхъуыды кӕны бирӕ дохтыртӕ афтӕ, фыццаг йӕ сӕры сауӕй чиныджы бакасти. Ага, уыдон сты, зӕгъгӕ, уыцы низ у. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй не мбӕлы, уымӕй дзӕбӕх кӕн, ме фӕфыддӕр кӕн, наоборот. Вот, уый тыххӕй хъӕуы лӕмбынӕг ныхас кӕнын. Куыд у, цы у, кӕд байдыдта, алымӕ ӕмӕ Арӕх афтӕ дӕр фӕзӕгъын, зӕгъгӕ, мӕнӕ уӕвгӕ поликлиникӕмӕ кӕнӕ рынчындонмӕ бацыди адӕймаг йӕхи сдзӕбӕх кӕныны фӕндимӕ, уӕд алы дохтырӕн дӕр ис цасдӕр рӕстӕг йӕ рынчынимӕ адзӕбӕх кӕнынмӕ. Бирӕтӕ сӕ цӕстытӕ хӕрдмӕ дӕр нӕ сисынц рынчынмӕ, ӕрмӕстдӕр ӕм фӕкӕнынц хъусгӕ ӕмӕ фысгӕ. Уый сӕхи аххос нӕ вӕййы. Уый куыст афтӕ рацарӕзтӕуыд кӕйдӕр фӕрцы, кӕйдӕр хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уӕд адӕймаджы цӕгӕйдӕр бӕстон нӕ бамбарынц. Зӕй мӕхицӕн афтӕ ӕмбарын. Ӕмӕ уӕд куыд хъуамӕ дзӕбӕх кӕна адӕймаджы? Раст у уыцы системӕ? Уый та дыккаг фарст. Уымӕй уже системӕйы тыххӕй дзурын хъӕуы. Дохтыры аххос кӕд нӕу, уӕд дзурын хъӕуы системӕйыл. Ахуырады кой ракодтам ӕмӕ гыццыл нӕ фарстӕй иу фарс ахызтыстӕм, фӕлӕ лӕмбынӕг ныхасы аккаг уыди уыцы хъуыддаг дӕр. Дӕ ахуырад кӕм адарддӕр кодтай, уый тыххӕй мӕ фӕнды аныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый у цымыдисаг. Бирӕ рӕстӕг, ну, Пекины уыдтӕн. Пекины академийы дӕр уыдтӕн, ахӕм бынат дӕр дзы Северный Шаолинь, уым дӕр цалдӕр мӕйы фӕдӕн. Ну, фылдӕр кодтам тренировкӕты. Ома дӕхиуыл куыстай ӕрвылбон? Уарзтон ӕз куыст. Ныртӕккӕ дӕр ма дзырдтон кӕмдӕр, кӕм музыкӕ, кӕм цы. Уӕвгӕ мын уыди уым баззайын. Фӕлӕ мӕ радтой мын, гӕнӕн мын фӕци ацӕуын уӕлдӕр кӕм ис ахуыр кӕнын. Даже Пекинӕй ма уӕлдӕр кӕм ис ахуыр кӕнын, ахӕм ранмӕ мӕ казахтӕм ацыдтӕн. Казахты ис монастыртӕ, монастырты фӕдыл. Хурыскӕсӕн. Хурыскӕсӕн. Афтӕ хин иронау цыди. Ион фӕдӕн цалдӕр азмӕ нал бабыхстон. Мӕ сӕрмӕ хӕдтӕхӕг атахти. Дзырдтон ма йын, ӕз хабар дын дзырдтон. Рагацау куы сӕмбӕлдыстӕм, уӕд мӕм цымыдисаг Мӕ сӕрмӕ хӕдтӕхӕг атахти. Ӕмӕ бирӕтӕ мӕнӕ ссӕдзгай ӕститты фӕагурынц уыцы озарени. Мӕнӕн та мӕхимӕ ӕрхъуыды кӕнын, чидӕр йӕ мадмӕ фыды фенынмӕ тахти, чидӕр йӕ сабитӕм, чидӕр йе рдхӕрдтӕм, чидӕр йӕ уарзонмӕ. Уыцы хӕдтӕхӕджы? Мӕ уымӕ кастон ӕз, ныр ӕрзам скусын бафӕрсмод. Цы сахар дӕн, уый фаг нӕу. Цӕуылмӕ сахар уыдаин? Уӕвгӕ уыцы ахырӕн Цас дзы фӕдӕмтгӕ? Медицинӕйы ахырӕн кӕрон нӕй уӕвгӕ дӕр. Фӕлӕ цыппар азмӕ астмӕй. Цыппар аз та цъындцӕсты хсӕн гитӕй. Мӕнӕ хай форточкӕ куы уа, мӕнӕ хай. Мӕ форточкӕйы дӕм уынг зыны ӕддӕмӕ. Ӕрхъуыды кӕн, мӕ уыцы форточкӕ ӕддӕмӕ дӕм цы зыны, Ёй зон сырмыстыр, хӕдзарӕйттӕмӕ нӕ хизыс. Ӕддейы та ӕнӕхъӕн дуне, медицинӕ иууылдӕр. Фӕлӕ ды форточкӕйы кӕсыс ӕрмӕстдӕр, мӕн дӕр ницы уыныс. Уӕрӕхдӕр дӕм ницы зыны. Ӕмӕ ерыс зоныс форточкӕйы ракастӕн медицинӕмӕ. Чидӕр та дзы иу дамгъӕ дӕр нӕ фены, иу сыф дӕр нӕ фены бӕласӕй, йӕ форточкӕ, мемӕ афтӕ кӕсы, мӕ усырздыгӕй райгуырди, уыцы дунейы. Ома великий хирург, великий врач. Нӕ йын кӕрон у сахары. Бирӕ хабӕрттӕ ӕз дӕртӕ нӕ зонын. Мӕнӕ мӕ размӕ мӕ рынчынтӕй дӕр исчи ӕрбахауы хаттӕй-хатт мӕм ӕз радзур. Мӕнӕ ахӕм кӕрдӕг ӕртыдтон мӕ дзы банызтон. Ӕз кӕрдӕджы хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон, афтӕмӕй сыл ахуыр кодтон. Чи сӕ аргъуымӕ, чи цӕмӕй дзӕбӕх кӕной. Ӕмӕ сӕ къахын байдайын, нал ӕмӕ равдис мӕм, кӕм ис. Кӕмӕй ссардтай? О, йӕ хохмӕ ацӕуын емӕ, йе та мын йӕхӕдӕг ӕрласмӕ, ӕвдисгӕ мын уӕд та бакӕнут цы у. Мӕ афтӕ мӕнӕн кӕмдӕр зӕрӕдтӕ дӕр дзӕбӕх кодтой раздӕр. Мӕ мын ӕй чидӕр дзуры, ме мӕхиуыл бафӕлварын, цӕгӕйдӕр афтӕ ӕви нӕу. Ахуыр кӕнын алы бон. Нӕ йын уыцы ахуырӕн кӕрон нӕй. Дунейыл цыдӕриддӕр бӕлӕстӕ зайы, кӕрдӕджыты, сыфтӕр, дидинджыты, уыдон иууылдӕр цӕмӕндӕр хъӕуынц. Иууылдӕр. Ӕрцӕ цӕмӕндӕр сфӕлдыста. О, дӕ къухтӕй цы кусыс, мӕнӕ буарыл цыдӕриддӕр стъӕлфтӕ ис, уыдонӕй ӕнгуылдзтӕй кӕм нылхъивыс, уый дӕр кӕдӕмдӕр дзуапп дӕтты мидӕмӕ. Ома хуымӕтӕджы бавналӕн дӕр арӕх кӕмдӕр хӕрзиуӕг ӕрхӕссы, кӕмдӕр та зиан дӕр Мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, лечебный массаж куы фӕзӕгъынц, уый дӕр классический массаж. Классический массаж, который под собой подразумевает, в принципе, все виды массажа. Чиныг куы байгом кӕнай, того же Васечкина, зӕгъӕм, нӕ? Чиныг байгом кодтай, массаж. Ӕмӕ дын ӕвдисы, цавӕр низты ныхмӕ кӕм ныххӕцын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы. Ома мӕнӕ дыууӕрты мӕймӕ чи ацахуыр вӕййы, массаж кӕнын, уыдон хъуамӕ кусой сӕ армимӕ. Мидӕмӕ хъуамӕ ма бырой нырттӕм, хӕцъӕфтӕм. Нӕй сын ӕвналын уырдӕм. Уыйбӕрц не мбарынц. Фӕлӕ дыууӕ ӕртӕ мӕй ацахуыр кӕнынц, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ больницӕты йедты кусынц. Больницӕты, клиникӕты, командӕты. Футбольный лигӕты, высший футбольный лигӕты кусынц. То есть адӕмы Адӕймагӕн хъуамӕ зона сӕрмагондӕй йе сконд. Иугӕр йӕхи медицинон кусӕг схуыдта, иугӕр йӕхи массажист схуыдта, уӕд сӕрмагондӕй хъуамӕ зона адӕймагӕн йе сконд. Медицинӕ хъуамӕ зона, кӕм цы лӕууы, Кӕм цавӕр тугдадзин фӕтӕхы, кӕм цавӕр нерв у, тугдадзинты мидӕг сопровождающий нервтӕ куыд лӕууынц, уыдӕттӕ алцыдӕр хъуамӕ ӕмбаргӕ кӕна. По крайней мере, хъуамӕ фӕндазон алцыдӕр. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды дӕсныйады дӕр у Ис ма дзы энергетикон меридианты. Уый та уӕлдай диссаг. О, уӕдӕ, уӕдӕ. Уыдон байгом кӕнын фӕхъӕуы бирӕ низты мидӕг, допустим, зӕгъӕм, адӕймагимӕ ныхас кӕныс. Мӕ йын сӕ ныхасӕй дӕр ис байгом кӕнӕн. Ныхасӕй. Байгом кӕнынц. Йе кӕмдӕр ныххӕцын фӕхъӕуы. Ну, так называемые чакры там, да. Кӕмдӕр ныххӕцын фӕхъӕуы, кӕмдӕр ын бавдисын фӕхъӕуы. Райсомӕй дӕттӕм рацӕуын хъӕуы, зӕгъӕм, кӕрдӕгыл ауайын. Цалынмӕ хылдзы Бӕгъӕввадӕй? Бӕгъӕввадӕй. Алкӕмӕн дӕр йӕхи низы ныхмӕ йӕхи хос ис. Ӕнӕуи та мӕнӕ таблеткӕтӕ чи сты, уколты, уыдон тынг фыдми кӕнынц адӕймагӕн. Тынг фыдми кӕнынц. Фӕлӕ вӕййы ахӕм... Игорь байсафынц сӕрмагондӕй. Вӕййы ахӕм сахатмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй, то есть скӕнын хъӕуы укол. Нӕ аирвӕздзӕни, ӕндӕрхуызон. Фӕлӕ уый фӕстӕ хъӕуы дзӕбӕх кӕнын ногӕй. Рабадти, зӕгъгӕ, уӕд уыцы последствитӕ чи хинынц, уыдон айсын фӕхъӕуы. Игоры сыгъдӕг кӕнын уым та ӕвзӕр хъӕуы кӕрдӕджытӕ, уым та ӕвзӕр хъӕуы сыгъдӕг дон. Тынг цымыдисаг ныхас, Аслан. Фӕлӕ Курдиатджын адӕймаг, дам, ӕрдзӕй бирӕ фӕрӕзтӕй хорзӕхгонд ӕрцӕуы. Афтӕ зӕгъӕн ис дӕу тыххӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ дӕхи канд медицинӕйы нӕ фӕлтӕрыс, нӕ фӕлварыс. Дӕхи фӕлварыс исты ӕнтыстытӕ спорты мидӕг дӕр, куыд зонын, афтӕмӕй. Уым дӕр бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схызтӕ. Бӕрзонд нӕ уыдысты, фӕлӕ. Зӕгъӕм сӕ? Бӕрзонд не сты. Мама бӕрзонд кӕсынц мӕ сӕ уымӕн афтӕ хонын. Гыццыл дзы схонын дӕр нӕ уыд. Цавӕрдӕр ӕмвӕзадмӕ схызтӕ, уым дӕр дӕ Адӕймаг зӕрдиагӕй исты куы кӕна, бакъуылымпы дын кодтон ныхас. Ницы кӕны. Адӕймаг зӕрдиагӕй исты куы кӕна, уӕд ын хъуамӕ уайа, цы кӕны, уый. Зӕрдиагӕй йӕ кӕны. Стӕй ма куыд зонын, афтӕмӕй Уый та уӕлдай диссаг, дӕхи фӕлварыс, стӕй дын уайы ӕцӕгӕйдӕр, уымӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты дӕр уддзӕф ары. Литературон сфӕлдыстады дӕр ма фӕлварыс дӕхи. Ӕмӕ мӕнӕ куыд уынын, афтӕмӕй афтид къухӕй не рбацыд, ӕрбахастай нӕм диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ сӕ иу хуыйны ирон ӕвзаг. Уый дӕр удыскондыл дзурӕг у. Мӕ дын ӕй бакӕсон? Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма бавгъау кӕн. Ирон ӕвзаг мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг Фӕстаг рӕстӕг ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаг фесӕфдзӕни, сӕфӕм, катай кӕнынц адӕм. Ирон ӕвзаг кӕм хъуамӕ фесӕфа? Куыдӕй нӕ? Куыдӕй хъуамӕ фесӕфа? Къостайы рӕстӕг ирӕттӕн се мбис иронау нӕ дзырдтой. Исторический факт. Се мбис Петербург тетты чи ахуыр кодта, уыдон ирон ӕвзагыл иу ныхас дӕр нӕ зыдтой. Кӕд фӕндыриддӕр афтӕ уыди, абон куыд у афтӕ. Нӕ йын хъӕуы тӕрсын. Ӕз ӕнхъӕл дӕн ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕл дӕн. Ӕмӕ се ппӕтӕй тынгдӕр чи катай кӕны ирон ӕвзаг, давай скъола скӕнӕм, давай дӕлӕуи скӕнӕм, давай. Ницы кӕнын хъӕуы, ӕртӕ мӕ ныртӕккӕ цы скъолаты ис, уырдыгӕй ма исут ирон ӕвзаг, ӕндӕр ницы кӕнын хъӕуы. Кӕддӕр уыди ахӕм рӕстӕгмӕ ирон ӕвзаг нӕ уыди скъолайы. Уыди. Уыцы рӕстӕг уыди, сыртӕккӕ мӕнӕн ӕртӕ мӕ хистӕртӕй ма чидӕртӕ гас сты, полный запрет на осетинский язык был. Мӕ уӕд куы нӕ фесӕфти ирон ӕвзаг. Уӕд ма нӕм ныр фале ӕртӕ Хуссар Ирыстонӕй не фсымӕртӕ мӕ нӕ хотӕ куы ркалдысты ардӕм, уӕд куыд хъуамӕ фесӕфа, иуылдӕр иронау дзурынц. Разы дӕн демӕ. Ӕрфулдӕр дзурынц иронау. Ирон ӕвзаг. Ӕз уарзын се ппӕт ӕвзӕгты, фӕлӕ дзы иумӕ тынг тырнын, ӕфсады зӕрдӕйы къуымтӕ ирон ӕвзагӕн йӕ хъырнын, йӕ фӕлмӕн сыфтӕрты сыр-сыр, йӕ уӕлдӕфы улӕнты ахаст. Йӕ хӕхты цъуппытӕй кӕсын нӕ бафсӕддзӕн мӕ цӕсты акаст. Ӕз федтон алыхуызы адӕм. Ӕндӕр зӕххытыл дӕр фӕдӕн, фӕлӕ ирон ӕвзаджы адӕн ферох мӕ хъаруйыл нӕ дӕн. Мӕ фынты-иу мӕ хаста хъӕумӕ, нӕ хӕхты бынмӕ, мӕ сӕ цъупмӕ, быдырты уӕлдӕфмӕ цъӕх нӕумӕ, ӕз джеды сӕрӕй Тӕтӕртупмӕ. Мӕ фыдӕлты уӕздан ӕвзаг, нӕй райдайӕн дын, нӕй кӕрон, мӕ зӕрдӕ дӕ рӕвдыдӕй дзаг, нымайын се ппӕт, взарын дӕу. Стыр бузныг дын, Аслан, иу хатт ма, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ хъӕугӕ ӕмӕ ӕнахуыр, стӕй кӕмдӕр ӕргом ныхӕстӕ загъта мӕ бон, телевизормӕ нӕм цы адӕм кӕсынц, уыдонӕн. Цы куысты лӕудтӕ, уый у адӕмы хорзӕхӕн нысангонд. Ӕмӕ дӕ адӕмы хорзӕх кӕдфӕнды дӕр уӕд, мӕ дын Хуыцау ӕххуысгӕнӕг. Иумӕйагӕй у телевидени дзӕбӕхӕй ӕрттывтытӕ калд. Ды куыд калыс ӕрттывтытӕ, абон афтӕ ӕнӕхъӕн телевидени ӕрттывта калд, оператортӕн дӕр стыр бузныг. Салам уын ӕрвитын, ирон фӕсивӕдӕн арфӕ ракӕн дӕхӕдӕг. Табуафси, бар дын и дӕхицӕн. Мах, мах стӕм ирӕттӕ. Мах цӕрӕм адӕмы хсӕн. Не хсӕн цӕры ӕндӕр хуызы адӕм дӕр ӕндӕр ӕндӕр Адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ нӕ? О, ӕндӕр адӕмӕй гуырд чи у, ахӕм адӕм дӕр нӕм бирӕ цӕры. Мах сыгъдӕг зӕрдӕ кӕрӕдзи куыд уарзой, мӕ зӕрдӕ тынг зӕгъы. Мӕн алыфарс чи ис, уыдон цӕмӕй нымайой, тыххӕй уал нӕхӕдӕг байдайӕм нӕ кӕрӕдзи нымайын, мӕ не хсӕн чи ис, уыдоны. Нӕуи та ирон фӕсивӕдӕй ӕцӕгӕн Ӕз тынг бузныг дӕн. Амондджын уыд ирон фӕсивӕд. Бузныг, бузныг, стыр бузныг. Стыр бузныг уын, ацы райсом дӕр та немӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг.